Było nas pośród życia dróg, świat był pełen łask, a wiódł nas Bóg. To był piękny czas, los dał co mógł. Pogodny dom, bliską dłoń, dziecka śmiech, radosne dnie i nadzieja z nami szła. Gdzie są tamte dni kolorowe tak? Co zostało z nich? Gdzie jest ten świat? Już obeschły łzy, a pamięć trwa i dobry Pan niesie nas.